Dobar dan, zovem iz đačkog centra Stoli. Krenuli smo na izlet čamčićem Pazikola. Idemo da vjeslamo. Da, i ja ću da veslam, ja i prijavila sam se da veslam. Da, ja sam se bužio svoj biceps, a mi ćemo da pijemo pivo. I polećemo, dame i gospode. Let's go, let's go. Evo, čekaj, ja sam se osim veslo. Šta imamo, 4 vesla? Ali veslamo u krug. Čekaj bre, Đuro, čekaj debilu, Đuro, čekaj. Mora da praviš balans, Đuro. A da se usaglasimo isto vremena. Može, ide talas. Ili ne? A ću upada malo. Od kad sam tebe sreo, ja zaljubio sam se. A ja sam to vidio nas. Čekaj, prvo vištite napred sa onda. Ajde, već. Ja bi si crveni pio do kraja. Ali u suštini sve do boje. Do boje je taj pio. Ovo što si dao liđe. Dobde. Jao, Đuro! Ništa. Kažete neku pesmu, brzo. Brzo. Ja to prince. Vadi vodu, vadi vodu! Drži stvari! Lele, brate! Abe, kale! Ne vataj se, pomeriše! I sad! Ora, postala si neko. Visoko poletim. Ajde sad ti, desno. Čekaj, samo ja stale. Ulazimo u luku. I krenuli smo na Brodić. Dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate povodom ove aktivnosti? Viđeno prvi put idemo. Prvi put. Ne znam gdje idemo, ne znam gdje idemo, Ne znam što idemo u perasti i gotovo. Ne, ja ne znam šta nas tamo čeka, ko nas čeka i kako će iskaz ovoga Brodića da bude. Da li ćemo upasti u mora, da li će nas prevrnuti talas, da li će nas krusiti talas. I posljednje mjesto koje obilazimo je grad Perast, u kome se nalazi toranj koji je najviši na Mediteranu i crkva Svetog Nikole. Hvala. Evo nas live iz Perasta. Trenutno gledamo, posmatramo neke radnike, posmatramo brodiće kako se njih
Nišu po talasima ovog divnog Bokokotorskog zaliva. Ovog divnog Bokokotorskog zaliva uživamo u mirisu morske soli i slušamo zvuke galebova. Šalim se, nema galebova. Ali dobro, slušamo talase Imaš fotke? Slušamo talase kako se odbijaju od ovih mermernih zidina ovog preistorijskog grada. U Kabula. Ti si beše popio tabletu protiv vučnine. Jesam. Što? Mogu si biti Što? Pa sad treba da slušam nešto mi se mučka. Danas sam isprobala i kako je biti u ulozi mornara, da ne kažem kapitana Bele lađe. Sviđa mi se i sljedeći zadatak je biti kapetan kruzera. Šipa Dodo. Ja, kruzera. Ne, znaš što ti kruzer ti je veterno velikovac. Ovo ti je protića obično. Kruzer ti je ono... Pa to je sljedeće, bit ću kruzera. A, bit ćeš Da, kapetan kruzera, tako je. Ti ploviš okeanom. A onda ću kupim svoj. Hoćeš. Da, sreli smo izviđači iz Belike, htjeli da evo ako budu prošli ponovo nazad, malo veća grupica, pitat ćemo ih da se slikaju s nama i onda će da bude cool fotografija. Ajde, Englezu. Ajde. Hoćeš li ih pitam, hoćeš? Ajde. Sorry, can you take a picture with us? We are also scouts from Serbia. Yes. Okay. Ko će slika? Nije. Sad, minut. A, noga. Aleksa. Molim. Aha. Ja rekao 20 evra će mi da. Jaki. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala vama. Vidimo se uskoro. Vidimo se kako biješ. Jasno. No, volim ovog starešinu. Ovo je najgori radni voditelj. A ispred vas je najgori magacioner. Budući, polako, budući. A, ovaj! Čuti, još ja prihvatim da mi kaže da sam najgori. Jasno. U svakoj laži jedina si istina. Govorim Stolevu, ljudi iz kampa su išli tamo pre jedno 20 minuta i ja sam mislila da je trebalo da imamo neke obaveze, ali ipak nemamo, to jest odložili smo ih za popodne, tako da sada pokušavam da ih stignem. Stigla sam ih. To je još malo. Dobro. To je Riki opalio. I za uši. Da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga? Ovdje ti je najbolje. La Miami, te priče, ajde kako stvari. La Miami, Miami, mazi ću te. Sada je 6:30
Dogovorili smo se da ovog jutra idemo na čamac i tamo popijemo kafu. Vidjet ćemo da li je to izvodljivo zato što je more jako nemirno. Neće, ali žeće se pije kafu maraton. Neće. Ne, sve. Večeras je na KZP u tema Maskenbald. Odigrat ću neku koreografiju. A pričaju o meni, ne znaju pažu, ali ostati će pjesme. Pa ne znam da li će ovo da budem, no smo propali da bi bilo u vlogu. Ajde, Zoki, Zoćo. Zloćo. Čekamo Aleksandra Đorđevića da nam kaže lepe vesti. Šta? A stvarno si zbog toga došao? Stvarno si zbog toga došao? Ajde. Ne da nas pita, nije nam ni ponovke, samo došao da nas pita. On je što posto. Yes! I trebalo sjeti samo sad. Dobar dan. Puška je zakočena. Ne brinite se. See the end of this, wanna give you a kiss against my lips, and now all this time is passing by, but I still can't seem to tell you why it hurts me every time I see you. Realize how much I need you. I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you.